Алейкум. Merhaba, nasılsın? Burada köy Çeçenköy. Evet. Sen Çeçen misin? Нохчийн мотт хаьий? Машалла. Мичара ву хатта? Нохчийн мотт, нохчийн. Откуда он? Ахьа мичара ву? Тхуна цӀера мичара ву? Тайпа. Тайпа мила ву? Тайпа мила ву? ГӀалгӀай вуй? А.